Mam, Dad, mae yna rhywbeth wi angen weithio chi. Wy'n pleidleisio plaid. Fi wedi gwybod ers blynydde fod y pleidiau eraill ddim yn rhoi ymlaen. Wedi jocan cefnogi llafur mwyn trial ffito mewn. Ond y tro hwn, wy'n gorfod bod yn onest a pleidleisio dros y blaid sy'n mynd i sefyll lan dros dy i. Mae sôn am gyflwyno pleidleisiau Saesneg, am ddeddfe Saesneg, mwy o bwerau'r Alban a Gogledd Iwerddon, ond beth amdano ni? Ni'n heiddi'r un pwerau ar Alban, ond wneith hynny mond digwydd os yw plaid yn Llundain yn ymladd dros dy ni. Wy'n hapus ac yn falch. Wy'n pleidleisio dros blaid sy'n mynd i wneud i gorau dros dy ni. Fel ti'n gwybod, mae llawer o sôn wedi bod yn y swyddfa am ddiweddar am y dyfodol. Costau uchel a toriadau. A mae rhywbeth wi angen ddweud wrtho ti. Wy'n pleidleisio plaid. Yr unig ffordd i ni'n mynd i wella pethau yn y pen draw yw trwy greu mwy o swyddi. Ac i wneud hyn, mae'n rhaid i ni ddatblygu ein busnesau ni. Mae plaid eisiau torri, trethu busnes i gwmnïau bychan, fel yn ni, a sicrhau fod cytundebau cyhoeddus Cymreig yn cael ei roi i gwmnïau yma yng Nghymru. Mae'r blaid o ddifri am busnes. Mae'n gi, mae rhywbeth fi eisiau gweithio chi. Fi wedi bod yn meddwl am y pethau'r sachau, a nawr fi wedi ffindio'r hyder i fynd amdani o'r diwedd. Mae bobl yn gweud bod mwy o waith ar gael nawr, ond sa'n gwybod am le. Mae plaid eisiau rhoi jobs i bobl ifanc a rhoi cyflog byw i bawb. Mae syniadau solid gyda nhw i gael Cymru ar waith eto. A dyna beth sy'n eisiau na ni nawr, nag mwy o doriadau. Ar ôl yr etholiad nesaf, wi eisiau bod yn siŵr bod rhywun yn Llundain yn siarad dros Gymru. A'r gwir yw, yr unig bobl allan ni drysto i wneud ni yw plaid. Ydych chi erioed wedi ystyried cefnogi Plaid Cymru? Beth am fynd amdani eleni? Plaid Cymru, yr unig blaid sy'n sefyll yn gadarn dros Gymru.